Herência na sua tabo, babo coraje na sua tabo, babo honor na sua tabo, o determinação na sua tabo, babo honor na sua tabo, o sabedoria na sua tabo, o perseverança na sua tabo, rebeldia na sua tabo, e boa força na sua tabo, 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 na sua tabo. E não quero duvidar. Essa é pois a história de Virgínia de Mentrícia, pá. Essa não conhece quem é Virgínia de Mentrícia? Virgínia de Mentrícia, nesse caso, a maioria parte de nossa colônia, de colônia que nós existimos aqui, né? Estava onde é esclavo, não é rebelde. Nos turcos, nós conhecemos Tula, nós conhecemos Bajan Carpata, nós conhecemos Nat Turner, nós conhecemos Toussaint Louverture. Se não conhecemos, botem na internet, vai buscar. Yeah? Nos turcos, nós conhecemos NNN, mas na Aruba está Virgínia de Mentrícia. Yeah? Ela é de quatro lá. Yeah? Por exemplo, eu acho não di que ela horta apanha, não di que ela se saque, não di que ela se sei, mas nem durante essa, se botam prisioneiro, se botam esclavo, porque é liberdade. Claro, e não di que estava rebelde. Claro, se me tão prisioneiro, porque é minha liberdade. Yeah. Nós também seguimos contigo mais ambiente. Te quero, nós também. Nós também contamos contigo de com criação, não é? Nós também contamos contigo de criação. Dando um pouco de criação. Anto, yeah, te quero nossa clausura anti di cu creation ora. Mo, you ready? There we go. Na comienzo de tu tempo no tati nada me. Na comienzo de tu tempo no tati nada me. Habías puesto una forma vida ya na se crea yo. Habías puesto una forma vida ya na se crea yo. Habías un frío calme puesto, mas es puesto una forma vida ya na se crea yo. Vamos a tener diferente comentario acaba con el pop of exo aquí lo tengo un otro éxito. También quiero dar una danke a Prome Joven que trae un poco cantica delante, Xavier Germán. Nos quiero pedir un aplauso para Xavier Germán, ya un poquito para editor, ¿cierto? Dice aquí. También dar un danke a Beach Lama y Mo Mohamed por deleitarnos también con algo especial. Con una traja especialmente para el día llave para cine donar un sabor también de Poetry Night que también tiene día 31 de agosto de rancho.
Dios también quiero pedir un fuerte aplauso para Mo Mohamed y Beach Lama. De viaje también me te quiero para el participante, ya, yeah, me te pido para el visitante nan, y el participante. Nan. Felicitar a mes también con un fuerte aplauso para el participante que trabaja sin duro durante 3 semanas largo para nos poder creer lo cual nos está acabando como Pop-Up Expo. Y René Maduro y así no hay de Keila Rojas mes. Entonces, tres diferentes películas o tres filmes chiquitos que ahora trabajar también. Entonces, se trata de nos un pensamiento que nos va un tique más lejos que solamente saca por tres. Entonces, ya acaba de hobby petición para sim, ya, y sim, un tique más en parte de editing, firmamento. Y nos tengo que agradecer, Sigur, CD Aruba, no sé si no tengo un representante que no hay, pero sin la colaboración de CD Aruba, hobby, el proyecto aquí no lo está posible. Ya, señor Ramón Toto, que no. Cual a corriginos también arriba cierto costan, pero ya, lamentablemente nos personas que tratan de corregir turnos, papiamento, por mí que sale arriba cualquier media, ya, la baila que nos, la baila sosegar, y nos está, ya, pendiente de un otro gente que no por asumir responsabilidad ahí, para si ahí nos consigue corriginos, papiamento, por mí que nos publica algo, nos la aprenda algo, entonces ahí seguro un ya, trove. Thank you. Danke naturalmente. Sigue disfrutando de lo cual con los things para ofrecer a we. Y ya, yeah, va a make the best of it. Thank you. Hey.